nagoma ntangure ndamutsa abagumyabanga bose n'abarundi muri rusangi, ndabipfuriza umwaka mwiza, umwaka mushasha w'2024 uze babera umwaka w'amata n'ubuki, umwaka w'amagara meza, umwaka w'imigisha n'imihezagiro, bazorime bimbure bavyare baheke. Turi mu ntango z'umwaka, umwaka wagiye kurangira hari umugwi w'iterabwoba wekuye abarundi hari muri komine ya Mutimbuzi. Nagomba mfata akanya rero kuguhoza imiryango yabuze no gutera ivyatsi ivyashitse. Duhamagare kandi abene gihugu na cyane cyane abagumyabanga ko uyu mwaka bokuramo ko mu mpuzu bagakora ibikorwa bizobateza imbere mu ngo zabo aho babaye, bagahindura ko babayeho kugira dutere indi ntambwe. Tuhamagarira kandi kwirinda amajambo abatirimutsa, kuko haba hari amajambo menshi anyuragiranwa asamaza abantu, iyo rero ujanye nago gasanga uragirogirika. Turafise imbona kazoza yanyenshi mu kuri igihugu, ku gihugu cifashe mu 2040, igihugu giteye imbere mu 2060. Umwe wese tumumagariye kuraba ico yokora kugira ngo kubwiwe nk'umuntu ku giti ciwe, nk'umuryango canke kuvyo ajejwe yokora kugira ngo dushike kuri iyo mbona kazoza. Duhamagarira imigambwe migenzi n'amashirahamwe gushigikira mu migambi y'igihugu no kwibona kumwe, ntitugwanye igihugu muga tumenye yuko igihugu ari impetso ya twese. Tugize ikiganiro kandi turi mu ngendo twatanguye zo kugendera abagumyabanga mu mazone yose agize igihugu, aho hazigaye amazone adashika 60 ku mazone arenga 450. Ni kuvuga yuko mu ntango z'ukwezi kwa kabiri tuzoba duheje kugendera amazone yose agize igihugu cacu, tuzi kandi ingene abene igihugu abagumyabanga cyane cyane bameze mu mitumba yabo mazone, kuko izone usangizwe n'imitumba 2, imitumba 3 kuduga, ahari myinshi 12 uza kuraba mu biharuro. Muga murumva ko tuba twagiye ku rwego rwegereye abene igihugu kugira tumenye ingene babayeho. Byadufashije rero kuraba n'ingene umugambwe wifashe, ingene abene igihugu bakira imigambi bategurirwa n'indongozi zibarongoye. Uyu mwaka kandi turangije twarafashe ingendo yo kwigisha abagumyabanga. Muri Bibiliya hari ahantu handitse ngo abantu hanzisha no kutamenya. Nk'umunyamabanga mukuru, nk'ubuserukizi bukuru bw'Umugambwe, iryo jambo nishobora kurivuga yuko abagumyabanga bo kwicwa bo no kutamenya. Tuzobigisha, turafise abarimu bazobereye mu kwigisha umugambwe, abo twita ibicocoro mu mugambwe, n'abandi ku rwego ko zasumbasumbana tuzobigisha rero. Benshi baratubaza ko hari ibintu byinshi byagiye birahinduka, na cyane cyane mu nyifato y'urwaruka rwacu rw'imbonerakure, bibaza yuko twararufuse. Urwego rw'imbonerakure ntirwafuswe, ahubwo rwarakomejwe mu kuronka inyigisho zatumye ruhindura inyifato mu kibano n'ingene rwigenza buri munsi, ku buryo ubu rero benshi kubera ukwigenza neza kw'imbonerakure bibaza ko zafuswe, mugabo ziriho. Muga muri rusangi igihugu kimeze neza,
igihugu kiratekanye naho baduciye mu ryahumye duhagaze neza. Haravuze amajambo menshi bava twegeranije imbonera kure zigenda ku mupaka hari muri Mabayi nabo Kinanyana, ntivyari ivyo bijya vyari ivyigwa vya misi yose byo gupanga abantu bacu, gupanga imbonera kure mu migambi y'iterambere, kubigisha kugira amakoperative n'iyindi migambi. Nico gituma n'abagiye kwigisha batari abagumyabanga 100% bose. Mu gihugu rero umutekano uriho, mu bijanye n'ubutunzi harigiye haribonekeje utugorane duto, ibura ry'igitoro, isukari n'utundi, mugabo ni ibintu twovuga yuko atari agacamutwe, kuko twega Burundi murazi yuko nta gitoro turima. Muri ico gihe rero tuza kujana n'ingene isi kirazunguruka, habaye intambara ku isi ikaduga, tuduga navyo, zigabanutse ikamanuka, tumanukana naco. Hanyuma kubijanye nibura biba bivana n'icumwe umwe wese mu gihugu aba yaterereye kugira ngo dushobore kugigura. Aha rero twarasiguye neza, abene gihugu baravyumva bati nimba ari ukubura nyene tugenda kugura igitoro, reka twicare mu myaka 3-4 ibibazo bitorega umuti burundu taza kubigarukako. Mu mibano meze neza, mu kibano twarashimye ngina abene gihugu bafatanye mu nda, ntihaba habuze abakokeza, ntihaba habuze abafise umutima mubi, ntihaba ababuze kuvuga bati mbe basha ko haheze imyaka myinshi abantu badapfa, nta kuntu tworaba ingene bapfa. Muga murabona ko abene gihugu bagumye bafatanye mu nda, mbere byinshi bamaze kubirengera. Urashaka kuvuga kamenga ni y'imvura riguye ku mutoto, kuko baramaze kwiyubaka ko umutaka ntamenwa utuma inyoshambi zitinjira. Turangije umwaka kandi hari byinshi byagiye biravuga ku isi, harimwo no mu bijanye n'imibano, aho hagiye haravugwa amajambo menshi ajanye n'abo bana bafise ibitsina bisa. Byaravuzwe muri Ekereziya Gatolika. Ibi rero twashima ingingo canke intumbero yatanzwe n'abepiskopi Katolika mu gihugu cacu, yerekana ingene twovyifatamwo dukurikije imico n'imigenzo y'u Burundi. Imico n'imigenzo y'u Burundi iratwereka yuko umugabo abana n'umukenyezi, kugira ngo abantu bagwire babeho kandi Burundi zokome buriho imyaka ibihumbi. N'abasogokuru bama bavuga bati igihugu cacu kizokwameho kugira abana bacu n'abuzukuruza bazoronka aho baba, kuko ugiraho ubukubahwa, hanyuma ihanga niryo baho imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Urumva rero turashimiye abepiskopi Katolika bafashe ingingo bivanye n'ivyari vyavugiwe i Roma, n'ivyavugiwe hariya. Hariho abashaka kuba bavyemera, mugabo mu mico n'imigenzo y'Ikirundi ntibirimwo. Tukibaza rero yuko intumbero bashikirije twese tuyikenguruka kandi tuzoyigendera. Natwe mu nyigisho dutanga mu bene gihugu ubu tuba tubikomeze gose, ni kugira ngo tuzibire ako karanda ntigakwire mu bantu benshi, kutuyaduhona gakwiriye mu bantu bose, kuko umugabo arongoye uwundi ntavyara, umugore arongoye uwundi ntavyara. Muri ico gihe rero baba ariko bategura umuhero w'isi. Tukibaza rero yuko ababikora canke abavyumva ko bogenda uko bobandanya bakabikora muri ivyo bihugu bavyemera, hama bagahona. Kumbure na twebwe turashobora gusanga twongereje ahantu kuba. Muri rusangi rero sinda kudondagura byinshi bizakuza mu bibazo, muga murumva yuko ku munsi turakurikirana ibijanye n'ubuzima bw'igihugu, turakurikirana ibijanye nabo twitoreye baduserukira, ingene baserukira bene gihugu, ingene bakurikirana ibikorwa leta ikora, turakurikirana ingene leta ikora utugore tuba turiho. Havuzwe ubusuma, mbega bigenda gute, bibandanya gute, ingingo zifatwa mbega zirashimisha bene gihugu.
hariho ingingo zifatwa natwe tukatuja inyuma turaba yuko ingingo yafashwe iriko iraja mu ngiro ku bushake bw'abene gihugu, kuko haraho usanga ingingo ifashwe ari nziza muga mu gushirwa mu ngiro hakabamwo amahinyu mato mato, niyo sha tugenda turicarira twebwe inyuma tuvuga tuti ngaha mu isoko twabonye hari ingingo yafashwe, none wari yubatse kioske hamaheje kuyubaka akabura amahera kudandaza agaca yikotesha ku wundi, none obere ikifatuwe yakose ikayimuha. Ivyo nivyo bibazo tugenda uhangana navyo ku munsi twibaza yuko abahinga bacu bama bari ku kibuga kugira ngo ivyo bintu bice bizaraterwa umuti dufatanije twese kugira umwene gihugu yumve atunganirwe mu gihugu ciwe c'amavukiro.